Hamba kahle Mthetho. You have been a shining example to your children. Hamba kahle Nkonyane. Mthethwa. Mongameli Cyril Ramaphosa umchaze njengesicaka sabantu besizinikele kubulungisa nakwimanyano lowo ebengunozakuzaku weli kwelase-France umfi uNathi Mthethwa kwinkonzo yakhe yomngcwabo ebibanjelwe kwaMbonambi KwaZulu-Natal. Beko kwikhaya lakhe lokugqibela umama nonyana wakhe kwiphondo laseMntla-Ntshona namhlanje. Esi siganeko sokusweleka kwesisibini sizemva kokuba unyana wathi waxabela umama wakhe ngomhlakulo ze wabhubha. Onke amehlo athe ntsho kwimidlalo yokugqibela yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yonyaka ozayo kwaye uGroup C ngoyena unikisa umdla njengoko amaqela amathathu iBenin bafana neNigeria esethubeni lokuzibona isiya kwindebe yehlabathi. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Msontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa umchaze njengesicaka sabantu besizinikele kubulungisa nakwimanyano lowo ebengunozakuzaku weli kwelase-France umfi uNathi Mthethwa kwinkonzo yakhe yomngcwabo ibibanjelwe kwaMbonambi KwaZulu-Natal. OkaMthethwa unike imbeko yokugqibela ngenkonzo yesingcwabo saseburhulumenteni yesigaba sika-Category 2 esizinyaswe ngumongameli Cyril Ramaphosa nowenze intetho ephambili. uNathi Mthethwa wafunyanwa eswelekile ngaphandle kwehotele eParis kwinyanga ephelileyo. Usweleke eneminyaka engama-58 ubudala. Ukusweleka kwakhe kuza nanjengoko ebebambe isikhundla sokuba ngunozakuzaku weli kwilizwe laseFrance ukusukela ngoDisemba ka-2023. Ngethuba esenza intetho yakhe namhlanje umongameli weli uCyril Ramaphosa umchaze uMthethwa njengomntu bewuthanda umsebenzi wakhe. For him, living a life of activism was not just about protest. It was about purpose. It was about committing yourself to something larger than personal comfort. It was about justice, equality, dignity, freedom. uRamaphosa umchaze uNathi njengomntu bephila ubomi obunenjongo. Today, as we say goodbye, let us not simply mourn. Let us be resolute. Let us honor Nathi Mthethwa's memory by renewing our own commitment, by ensuring that the freedoms that he fought for and worked for are protected. Ngokomlomo kaNolitha Fakude, inkosikazi kaMthethwa uPhilisiwe Buthelezi, yena unike imbeko echukumisayo kumyeni wakhe ebalisa ngamabali othando lwabo. Now my heart is torn, bleeding with grief, broken by anguish, bruised by the agony of your final hour. The universe feels empty, the air heavy with your absence. I cannot ask God why, for love this great can never be explained nor measured by time. Kusenjalo unyana kaMthethwa uncome imanyano phakathi kwezintsapho zimbini watsho esithi uyise ushiye umzila obonakalayo. The matrimonial union between my father and Mabuthelezi, uMaMphili, has united two equally dignified families into one powerful force of goodwill, ubuntu, and unity. It is this spirit of unity between the Buthelezis and the Mthethwa families that has brought my father home. Hamba kahle Mthethwa. You have been a shining example to your children, your grandchildren, the community, our nation,
and the world at large. Hamba kahle Nkonyane. Mthethwa. Unathi ukwachazwa njengomuntu obethanda abantu. Noxa bakhe kwezopolitiko kuquka neenkokheli zamanye amaqela bamothulele umnqwazi lo kaMthethwa ngegalelo lakhe. We are grateful for his life, for the manner in which he lived it, for the example he set for us, the love he showed us, the love he showed our country, the service he gave to South Africa. We remember him as an extraordinary South African who gave his all for our freedom. Nathi is leaving us at a very painful time, when the capacity to deal with the current situation, both domestically and globally, needs more energy. Not just energy, also needs younger age and experience. He had all those. We are saddened by the sudden passing of Unyambos. Very hard-working comrade, very focused. Kanti ke ngoku masikhe sijonge imbali emfutshane ngobomi balendedeba yakwaMthethwa nesweleke emva kokuwa kumgangatho 22 wesakhiwo sehotel yaseFrance. Unozakuzaku weli loMzantsi Afrika kwilizwe laseFrance, uEmmanuel Nkosinathi Mthethwa usweleke ena-58 eminyaka. Wazalwa ngomhla wama-23 ngoJanuwari ngomnyaka ka-1967, ezalelwa kwilali yakwaMbonambi kunxweme olukumantla ephondo laKwaZulu-Natal. Ene-15 nje leminyaka, lo kaMthethwa wabonakalisa intshisakalo anayo kwezepolitiki, wazimanya ke ngoko nombutho olutsha iClearwater Youth Organisation kwiphondo laKwaZulu-Natal njengosihlalo walo mbutho ngomnyaka ka-1982. Wasebenza phantsi kwephiko lomkhosi we-ANC ngexesha lorhulumente wocalucalulo, nalapho wathi wabanjwa ngomnyaka ka-1989. Kwathi ngomnyaka ka-1990 wabonakala ikhula ngamandla, wabekwa njengososiba wesebe le-ANC eClearwater de kwangunyaka ka-1992 waba lilungu lesiqebe esiphezulu se-ANC phakathi konyaka ka-1990 no-2001. Ngenxa yentshisakalo yobutshantliziyo, wazakhela igama njengosopolitiki owaziwayo kwizikhundla ze-ANC eziphezulu. Ngo-2008 waba yi-Chief Whip, wandula wangumphathiswa wezokhuseleko ngo-2008 ukuya ku-2009. Kwalapho ku-2009 wabekwa njengomphathiswa wamapolisa de yangu-2014. Emva kwesikhundla sasebupoliseni, uMthethwa waba ngumphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko phakathi konyaka ka-2019 no-2023. Kulapho ke waba yinxalenye yemisebenzi emikhulu yezenkcubeko njengokuba lilungu lekomiti eyayiququzelela itumente yeNdebe yeHlabathi ka-2010. uMthethwa wonyulwa njengonozakuzaku woMzantsi Afrika eFrance ngoFebruwari ka-2024, kulapho wasebenzise izakhono zakhe isakha esomeleza amatyathanga urhwebelwano nenkcubeko, usutywa kukufa enonyaka neenyanga nje ezisibhozo kwesi sikhundla. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe uPhilisiwe Buthelezi kwanabantwana babo. Uninzi lukhumbula olufafo olude lwakwaMthethwa njengethandazwe, isicaka selizwe esishiya ngasemva, umzila ukuzinikela emzabalazweni wenkululeko yeli lizwe. Yanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kwelinqaku bekwekhaya lakhe lokugqibela umama nonyana wakhe kwilali yaseMogobistad kwiphondo laseMntla-Ntshona namhlanje. Esi siganeko sokusweleka kwesisibini siza emva kokuba unyana noneminyaka engama-25 uMorgan Tree eye waxabela umama wakhe nobeneminyaka engama-48 ngomhlakulo se wabhubha kwaye le video yesi siganeko simanyumnyezi kangaka bithe ndi kumaqonga
kumabhonge ezonxibelelwano. Iingxelo zithi lo nyana yena uye wasweleka emva kwenxeba lokudutyulwa ngummelwane wakhe njengendlela yokuba ayeke ukuba nobundlobongela ngakumama wakhe. Usapho luthi lumi ngecala lommelwane kwesi siganeko sokusweleka kukaMorgan Ntwi. Uluntu lwaseMahikeng lusothukile kulandela iseleko sokubulawa ngendlela emanyumnyezi esenzeke ngomgqibelo weveki ephelileyo. Umenzi wobubi uMorgan Ntwi uchazwe lilungu losapho njengomntu obebonakala ngathi uphazamisekile engqondweni ngosuku olwandulela ukuhlasela unina. Mamane, wayitsoreke. Wathi kumakazi, uyayazi intoni? Wena mna nonyana bakho sishiyekelwe izinsuku ezintathu phambi kokuba sihambe apha emhlabeni, kwaye kubhaliwe kwagqitywa. Sothuka sonke waphakama wathi, aba bantu abandikholelwa. Abangitumeli. Uxakamfi nobesebenza naye umchaze njengomntu obeyimvuze luthando kwaye ethanda uThixo. Ke botlhoko mo ke leng teng ke nagana gore ke siame mara ga ke a siama. Ndibuhlungu. Bencinga ukuba ndiyakwazi ukumelana nale ntlungu. Kodwa kunjalo. Umthebo ebemthanda uThixo. Nanini na ukhankanya into ethile. Bedla ngokubuza ukuba awumthembi na uThixo. Bekusekuninzi ekufuneka sikufunde kuye. Usishiyeka msinyana. Usapho lwakhabile amabango athi uMorgan wabulawa ngummelwane. Akazange ambulale uMorgan, wayemlumkisa, wamdubula enyaweni, akazange ambulale. Usodolophu uthi iziyobisi ngowona mcelimngeni abajongene nawo kule ndawo. Ha go kgonege ba gaetso, ha go kgonege. Akwenzeki ukuba umntwana angageqa umama wakhe ngohlobo, amxabele, ambulale thina sibe sijonge ecaleni. Akwenzeki tu. Utye ntoni lo mntwana? Wayefundiswa ntoni ngubani? Umba ekufuneka sijongane nawo ngoku ziziyobisi kunye neenkolelo eziye zajika izinto ezijike inkolo yethu. Njengoko siluluntu sithuthuzela usapho olubhujelweyo, masikhe sitsho ukuba siluluntu siza kwenza ntoni. Siyabazi abantu abathengisa iziyobisi apha eMafikeng. Siyayazi apho bahlala khona. Abantwana bebesilwa mva nje erenkini kwabulawa ababini. Ongasekhoyo uNtebogang Ntwi ebesebenzela isebe lemisebenzi yoluntu ixesha elingangenyanga ngethuba esweleka, ukanti amapolisa kweli phondo athi asaqhuba uphando. Zithe gqolo ukwanda iziganeko zokubulawa kwabantu kwiindawo zentselo kwiphondo laseGauteng. Kwisiganeko sakutshanje kudutyulwe kwabulawa abantu abathathu eBurgersdal ze amaxhoba amane asindileyo aleqiswa esibhedlele nalapho alwela ubomi bawo khona. Sithetha nje. Usapho lwexhoba elidutyulwe labhubha lithi alazi ukuba lizokwenza njani kumalungiselelo okungcwaba ilungu lawo. UNosipho Mjuleka uthi umfo wabo umncedisi ubashiye nenxeba elinzulu kwaye abanayo imali yokugodusa umzimba kuba bangabemi bephondo laseMpuma Koloni. Namhlanje ngoku asinaniksi ekhaya funa sithathe sidibanise nantoni sokungcwaba umncedi. Sizula thina singamantombazana apha eGoli kule ndawo sikuyo, ifamily yethu isekhaya. Umncedi aphalele khona ulele eCarltonville. Kusasa fune sihambe siye kuGovernment Mission. Asinayo imali yeTransport yokugodisa umncedi, 25,000 ukuthi afuna siyibhatala. Apha khona umnikazi wakhona enzele into yenu uselibhiyi uphumla urelaxing. Funa sithini thina sicela incwadi. uRamaphosa laqala akathatha abesuthu abagodisa abaselisuthu. Abahlali balengingqi bathi iziganeko zolwaphulo mthetho zixhaphakile apha kwaye batyhola amapolisa ngelithi awabancedi. I-police station yethu singatsho sithi iyasifeyila kakhulu because kudala sizama. I think it was last month sikeza request a meeting no station commander wethu lapha eBurgersdal neqaba sakhe kuthi bazomeeta nathi eHolomesa ground. Bekunesiganeko besenzekile pha eHolomesa ground wayibhayi umuntu uyarayithwele endlini wakhutshwa wasiwe groundini abaleka kodwa umuntu wakhona. Ukanti ukuza kuthi ga ngoku akukabanjwa mntu ngamapolisa mayela nesi siganeko.
Lijongwe ngawokhozi kwakhona isebe lezophuhliso loluntu ngenxa yezityholo zokungalandeli inkqubo yokuqesha esemthethweni kwanenkcitho yemali eyi-3 million yeerandi kuhambo lwaseNew York ngethuba evele phambi kwekomiti epalamente ejongene neli sebe. Umphathiswa uSisisi Dolashe uzikhabe ngawomane izityholo zobugwenxa endaweni yoko utyhole umlawuli oyintloko wesebe onqunyanyisiweyo uZanele Simons ngokuqesha umncediso ongafanelekanga. Usihlalo owangamele ikomiti yepalamente ejongene nemicimbi yesebe lezophuhliso uBridget Masango uthi inkcitho yenziwe leli sebe kuhambo lwaseNew York ayamkeleki yaye umphathiswa nomlawuli wakho intloko kuza kufuneka benike ingcaciso ngayo. So the members of the portfolio committee did not let the DG and the minister off the hook on this one because we ended up saying we want the itemized billing. Every single expense that was incurred, we would like to see that because it is unacceptable that we can have a department that is dealing with cost containment, that is dealing with budget cuts, that is dealing with the high cost of living, that is dealing with all sorts of things that this country is facing, and yet see it fit to spend such a lot of money in one event in 2 weeks. Uqhube ngelithi esisenzo kunyanzelekile okokuba sibe nemiphumela ngakwabo babandakanyekayo. Whoever is responsible for this must be held accountable. In the AGSA report on the department and its entities, the one thing that came first as what is the department is struggling with is consequence management. Okamasango isonge ngelithi injongo zabo kukuthintela ukusetyenziswa gwenxa kwemali ebekufanele okokuba isetyenziswa kwimicimbi yoluntu ebalulekileyo. Onkamehlo athe ntsho kwimidlalo yokugqibela yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yonyaka ozayo kwaye uGroup C ngoyena unikisa umdla njengoko amaqela amathathu iBenin Bafana Bafana neNigeria esethubeni lokuzibona siya kwindebe yehlabathi. Masike sijonge ke kuba amenjana amaqela kuGroup C kwaye angakanani amathuba eBafana Bafana ukuzibekela indawo kwindebe yehlabathi. Iqela laseBenin lihleli kwindawo yokuqala kuGroup C kwaye lina 17 points, kwindawo yesibini iBafana Bafana ku15 points, ze kwindawo yesithathu ibe iNigeria nehleli ku14 points. Ngala maqela mathathu ke asethubeni elihle lokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi. Eyona midlalo ijongwe kakhulu ngulowo weBenin neNigeria nalowo weBafana Bafana neRwanda. Ingaba ke kufuneka kwenzeke ntoni ukuze iBafana Bafana ikwazi ukuya kwindebe yehlabathi? Kuza kufuneka ukuba iNigeria ibethe iBenin ze iBafana Bafana yona iqinisekise ukuba nakanjani iyaphumelela kumdlalo wayo neRwanda. Ukuba iyaphumelela iNigeria kwiBenin iza kuba na 17 points, ngelixa iBafana Bafana yona iza kuba na 18 points ukuba iyaphumelela kwiRwanda ze ngaloo ndlela ingene ingqawuza kwindebe yehlabathi. Loo nto ke ithetha ukuba izinto zinganzima kakhulu kwiBafana Bafana ukuba iBenin yiyo ephumelelayo kumdlalo wayo neNigeria. Ukuba amakhwenkwe kaHugo Bruce ayabethwa yiRwanda ze iNigeria iphumelele kwiBenin, lufikelela esiphelweni uhambo lwawo. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya, ndikwamkele kaloku edeskeni yam yeMozulu. Mna ke ndikuThabile inzokazi yaseBathenjini. Mvanje nantsi iMozulu siyasiphawule ke mbukele ekhaya kaloku iziganeko zamvanje ke kwiMozulu kuMzantsi Afrika. Uphele uyaphawula kakhulu phaa usukela ekuseni ngomso ngorhatya nasemva kwemini kakuhle kucwengile phaa kwiindawo ezininzi ke ezikumntla-ntshona welizwe mpela phaa futhi koFryburg ngexesha labo lasekuseni phaya bevuso kamnandi ku-15 degrees. Kanti mbukele ekhaya ke baluvale futhi belusonga nolwasuku langomso phaya
ngawo kaloku lamashumi nje mathathu futhi aphinda khatshwe sesithathu wona ke Mzontsundu maqonde wakho phansi ke naphezulu siye sivule ngephondo lokuqala ke eliphalona kwelaphondo lasempuma koloni impela kwakhulu ke futhi mbukele ekhaya kuntshona nombindi welaphondo kala nje kwasekuseni futhi nazo ke ezomvula nendudumo kwasekuseni futhi kuyanetha phaya ko 14 degrees yona ke bethuna kwakhona imozulu ephondweni lase-Free State mpela mbukele ekhaya futhi ke kumantla welaphondo phaya ko Sasolburg nazo zonke zaziphale kwexesha lasekuseni futhi bofika kamandi phaya lela shumi nje elithi ke likhatshwe sihlanu kanti nje ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi ke kwimpuma namantla welaphondo futhi phako Beaufort West kwasekuseni kuqwengile phaya ngo 17 degrees kubuye ke kunethe ngomso ko 31 degrees nuts bese kwakhona kwimozulu futhi ke ephondweni lapha kaloku ko Northern Cape njengapha kumantla welaphondo Kuruman kwasekuseni futhi ku 14 degrees wehle njalo ngokubanzi futhi ko Kimberley futhi kusanetha yonke nje insasa yabo ngomsikanti ke baphila kanje futhi ephondweni lase Northwest ngomso phela futhi ke kumazantsi nentshona yelaphondo futhi komoruleke ekseni kuqwengile phaya ngo 15 degrees kanti bengu-30 ngomso xa bevala besongusuku lwabo kanti bukele imozulu phaya ephondweni futhi ke laseGauteng pha kumazantsi welaphondo Carltonville ekseni futhi ngu-15 degrees lapho kwimpuma yelaphondo buse-Springs kwasekuseni kuhle ngeshumi nje likhatshwe sisine sonyuke njalo ngokubanzi sijonge Limpopo futhi ke kumazantsi wephondo bilabile ekseni ngo-15 degrees lapha kwintshona futhi amazantsi koThabazimbi kwasekuseni kuhle pha futhi kumnandi ngomsemini ngo-35 degrees kanti ke sehle njalo ngokubanzi sijonge ngokubanzi betha phela ephondweni kaloku lasempumalanga ko-Middleburg ekseni ngomafu njengephi emalahleni futhi kwincam yelaphondo lishumi nje nesithandathu mbombela futhi kuyaduduma ngo-16 degrees mandivale ndisonge imozulu phaya ephondweni lokugqibela KwaZulu-Natal njengapha futhi ke kumantla ko-Newcastle ekseni futhi kuyanetha kuyabaneka ngo-29 lapha ko-Vryheid futhi zimvula ngo-15 ekseni mna ndikuthanda kanga xesha limyoli Kamnandi mawethu.